Gunstag of the chord is mis OMP, agus seo Leabhar-mheas agus an Leabhar a bheasagaing iniu ná an ceann or seo Púcaí Schmúcaí agus dánta eile le Gabriel Rosenstock agus éan that bhfuil saothar le Gabriel Rosenstock léite go tuigh siad gur bra le Gabriel Rosenstock na dúblóga úmacha de chinál é sin Púcaí Schmúcaí agus ach smach agus rudí dá lehéid. Agus an leabhar seo is sé Futa Fata a dail sig dramatá luna an gáileh taig má runna gáin stáilm atá I gceannas ar an golacht agus fecinn sibh an cód QR an sin is féidir éisteach leis na dánta. Se dánta do fáistí agus tá is léirí eile le tarsile cruise agus Uno Woods agus an sin tá na clús leganach na dánta ann agus tá an alín mar a bhí na gcónaí I gás leabhar Futa Fata bhín na léirí go das is táirge áling an leabhar na si go háling na scéalta seo na dánta seo léamh de fáistí tá pictúirí gleoite tá páistí ag léamhaint na dánta stoilm agus tá sin néamh ní úlacháin á léamh agus na dánta atá tafata ní hamháin go siad á léamh ach tá sais coolre drámíochta nach mór chur lo a churns go mór lo agus a chairíonn leat tú hain a heolú sna dánta agus feabhsíonn siad eispéras an léamh nó léthart go mór agus tá siad sin go háling ar an gcuid sin. Cuid na dánta foiisiú haine iad agus cuid acu sin tá siad meas na dánta beidir is fearr sa gaige agus beidir go gapach duine gur aitan é sin ach tá dá an bháin an tochtapas agus tá si seo feiceigh daine hana deirthing nó right daine ach léigh me é mar dá himplí é ar bhealach bháin tá si rás ar bhealach eile. An tochtapas. Tá mé 8 aniu ars an tochtapas. Is beag me chord ag teach le haid té. Tá mé 8 aniu ars an tochtapas beag an chóisiir a gling ar a sé. Tá mé 8 aniu ars an tochtapas. Is beag me chord ag teach le haid té. Is bralam bheith 8 ars an tochtapas. Ba hachtapas mé iné. Agus sin é na léráidí hens leis. Agus cad é mar immer des focail, cad é mar himplíocht, cad é mar rím. Tá sé le mula go cranna na spéire as an dáin sin. Agus sin go méidir go bhfuil an joke ára sin an timpetas sin le feiscint is saothar Gabriel roint uaireanta in íoc sin freisin agus go den bhí imeacht an seachtópas ag imran cúpla blianain mar sin léironn sé. Go dtigean daoine is tábhacht an dáinín bhíg himplí seo ar dánta fáistí é ach gur anna dána in íoc sin. Tá rím, tá fuaim oclíocht na dánta ar fad, tá spríanta, tá fuaimine, tá sí garid, tá sí timplí, tá náis le daine bheith rá. Sin cucadúdaldú, tá sin am na batha chrú, na chuirgí am an mú, cucadúdaldú, beidir gnéireach an társathir na sé géirí mac na hói a sláine eiscintin sin ach sin le nu aimimseir tá bing ar éanas ach tá beidir níos gom trocha nó dahad dáin an agus tá chuide go anhíimplí ar fad agus tá chuide go blugain níos castach níos gom de mé go hanis ag túr cé níos dealach leabhar dó ach se tá si go háling mar háirge tá na dánta go das tá códúr anías leo agus tá na tafadaí go háling go leor daoine éagsúil agus páistí scoilnéamh gobnat inú an chuoin a hafad cuidecha nó tá bainteach chuile cuidecha agus tá si go háling mar leabhar ach uaireanta do bhór leabhar do fáistí é beidir nach mar go sin massa ag daoine ar leabhar do lehéid. Ach sílam gohfuil an tochtapas sin ar na dánta is fearr atá going sa gaige. Ceanháin eile tá anna bheith ná cad é frugus fithe agus rinne é legan físe den chean seo hana ach beidir go léithe mé ríiste le bua an leabhar seo léirú sé séideag. Agus tána leabharí go hálainn, tá sí gláite, tá sí anna daite agus tagann siad go deas leis na pictúirí freisin. Frug is fé. Frug, fuair, ag fehebh, I bhulach an lár an éir, le Futa Fata na bhruganna go léir. Fuist,
Fuile faile, fuile faile, faile fui. Féach da fé frogin a volke féin fin glí. An féidir liomsa volke liv, a dúirt an frog go fáin, sa fé frog da fáilte rút, frug flap, sin fé hain. Is geall ó rálog an ceam sin. An tí dúirt mis ar else. Agus sin níad a goibh na froganí go léir. Mar sin Púcaí Schmúcaí agus dánta eile le Gabriel Rosenstock agus na tafadaí tá si go háling dhéanamh sé anbhrontanas nó háileach sé le gachta le haise go mórna a bheithe léamh is das riamina beag a siimplí agus dánta agus iad chá snasta deisbhéalach agus iad lán le fuam ach líocht agus a héad mar tá. Seoid eile ó Futa Fata mai se. Slán tablína chuirde?